اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا. Nyan, jadi sihir nyan na tarikh likot. Maka awai meupeugah huköm lé, na peue cit. Tambeh, meurunoe sihé aju, peurunoe sihé mandua boh hareuem jeuet keu pasék seucara mutlak. Nyan khilaf nyan meunyoe apabila nyang hana meuaki keupada kufur ataupun mengiktikadnya kufur. Meunyoe hana meuaki keupada kufur. Teuma meunyoe apabila meuaki keupada kufur, nyan hana khilaf lé. Hana khilaf. Meujareueng sihé teungku nyang hana meuaki keupada kufur. Sebagian peugah-peugah barokon, peunutôh jih adalah sibak kufur mah idong. Kan beupasék mantong sibak kufur mah. Lheueh hareuem meurunoe, hareuem peurunoe, hareuem peubuet lah. Jadi peusihé gak bari. Wala yadharu illa ala fasikin ijma'an. Dan hana lahé sihé nyoe keucuali di ateueh ureuëng nyang pasék. Nyan ijma. Peue makna hana lahé di ateueh ureuëng hana pasék, lahé di ateueh ureuëng nyang pasék. Berarti sihé hana bak ureuëng nyang adil, bak ureuëng nyang hana pasék. Cit lahé sihé nyan diduek bak ureuëng pasék. Jadi peunutôh sihé na bak ureuëng pasék. Hana iduek sihé bak ureuëng nyang hana pasék. Asai ka iduek sihé, ureuëng nyan meusti pasék. Peue makna ipeugah? Arti ipeugah, bila ipeugah aulia, peurokon hana iseumayang. Ha, nyan kon sihé, ya kon keuramat sihé. Jadi ureuëng hana seumayang pasék. Nyoe mi. Ureuëng hana seumayang pasék. Jadi sihé hana bak ureuëng nyang hana seumayang. Arti meunyoe ureuëng taat nyoe jih iteubiet amrul khariqul adat, nyan kan sihé. Puji nyan karamat. Ureuëng hana pasék. Kan. Cuman kadang-kadang hana pasék geutanyoe, geusom pasék, nyan jeuet takheun cit. Kadang-kadang teuh ju hana pasék geutanyoe. Likot kadang jak seumah peue-peue nyang geuseumah keudroe, jak seumah kubu-kubu gitu. Keudroe kan. Hana tateupeue lé geutanyoe. Jadi hana zahé sihé keucuali ureuëng pasék, ijma pada keduanya. Tetapi na cit tanyong bak Ahmad bin Hambal. Boh ka, pakék sihé hareuem, meurunoe sihé hareuem, peurunoe sihé hareuem. Boh tapeulheueh sihé bak ureuëng nyang keunong sihé lé ureuëng meusihé, kiban hukôm? Itu jak meuubat sihé bak ureuëng meusihé. Nyang geutanyong bak Ahmad bin Hambal. Qala, maka geuseuôt lé Ahmad bin Hambal, "La ba'sa bihi." Hana masalah. Jadi tanyoe meunyoe ka keunong sihé, bila hana jalan laén, lagée bunoe cit, hana jalan laén, hana ubat laén keucuali deungon naji. Nyan jeuet meuubat ngon na. Meunan cit meunurot Ahmad bin Hambal, bila ka keunong sihé, meunyoe hana ubat laén payah jak plôh sihé, nyan jeuet bah. Wa ukhidha minhu hilluhu fi'lihi li hadzal ghardi. Dan tapaham bak Ahmad bin Hambal, jeuet jipeusihé untuk peupuléh sihé, bék untuk peukeunong sihé gob. Keempat, jeuet peubuet sihé untuk tujuan nyoe. Tapi oleh Ibnu Hajar, nyan Ibnu Hajar kan? Kan Nawawi ya, Ibnu Hajar kan. Tuhfatul Muhtaj Ibnu Hajar. Jadi betul. Geukheun lé Ibnu Hajar, wa fihi nazarun. Pendapat itu harus ditinjau kembali. Watée kheun nazarun nyan pat takalon lom. Bal la yasihu, bahkan cit payah tapeubateue juga. Bahkan tatulak. Ibtaluhu la yatawaqqafu ala fi'lihi. Karena untuk membatalkan sihir ataupun menetralkan sihir, ibtaluhu, ibtal sihir. Menetralkan sihir hana meusti beutayue peubuet sihir. Bal yakunu birruqal jaizah, tetapi jeuet dengan ruqyah-ruqyah yang dibolehkan. Jeuet meurajah. Tajak bak tukang meurajah dengan tukang meurajah geuzikir, bak Abu Kuta, keu Yasin dua kali, kadang ka gadôh nyan. Keu peubuet tajak bak tukang sihir, nyan kheun Ibnu Hajar. Wa nahwiha, dan seumpamanya ruqa-ruqa jaizah. Kadang-kadang na aneuk budé. Aneuk budé gadôh jén, ya. Tapi udé aneuk budé mantong. Ka ipo sihir nyan. Ataupun na keu cara-cara nyang laén dum. Mimma laisa bisihrin, asai nyang kon ngon sihir. Nyan kheun Ibnu Hajar. Di Ibnu Hajar geutulak pendapat Ahmad nyang peugah jeuet pakai sihir untuk peupuléh sihir, karena alasan na ubat-ubat nyang laén nyang peupuléh sihir. Sedangkan lam hadis hasan hadis nyan, "An-nusyratu min amali syaitan." Peuubat sihir termasuk buet syaitan. Peue makna buet syaitan? Geularang. Itu nyan amali syaitan, amal syaitan, kon amal manusia. Jadi, ya, peuubat-peuubat sihir gob, nyan amal syaitan. Teuma geupeugah lé Ibnul Juzi, "Hiya hillus sihri." Ha, makna an-nusyrah adalah peuubat sihir. "Wala yakadu yaqdiru alaihi illa man arafa sihra." Nyan kheun Ibnu Jauzi, dan rab han tarumpok ureuëng bloe sihir keucuali si ureuëng meusihir. Nyan kheun Ibnu Jauzi. Jadi, nyang geukheun lé Rasulullah, "Nusyrah min amali syaitan," geularang bak geutanyoe peubuet sihir lantaran sitok syaitan, peuubat sihir lantaran sitok syaitan. Nyan peuubat sihir nyan adalah keubanyakan jih ureuëng meusihir. Ha, jadi an-nusyrah nyan peuubat sihir ngon sihir nyang maksud jih, nyang min amali syaitan. Sehingga geukheun lé Ibnu Hajar watée geueu haba Zuji tanyoe, "Fan nusratul lati hiya minas sihri muharramatun." Maka ploh sihir, nyang ploh sihir nyan ngon sihir, minas sihri lom daripada sihir. Sihir ploh sihir, gatai ploh gatai, gatai peupuléh gatai. Itu diharamkan. Geupeuhareuem. Ploh sihir ngon sihir, walau meukeusut untuk ploh sihir cit. Dengan khilaf ploh sihir nyang kon daripada sihir, maka bahwa sungguhnya ploh sihir nyang kon daripada sihir dibolehkan. Sebagaimana nyang ka geunyata lé a'immah dan le that cara-cara dum geupeugah. Inta kitab Tuhfah, yaitu Ibnu Hajar Haitami nyang lôn nakal itu. Dan mungkin bak Imam watée tapeulajari kitab Imam Ahmad tu, lam mazhab Ahmad bin Hambal pula kadang na pendapat-pendapat laén cit bak Ahmad bin Hambal. Maka hana jeuet tapeugah laju nyan pendapat nyang muktamad bak Ahmad bin Hambal, tapi na pernah geujaweueb lagée nyan lé Ahmad bin Hambal, jeuet. Mungkin bisa cit tapeutempatkan. Kadang ka darurat, ka mudarat that, hana ruqyah laén, ka abéh hayat. Ha? Ka mudarat that, ka abéh hayat kadang. Ha. Faedah khilaf. Faedah khilaf. Nah, itu nyoe ka keuh hana ho bukeu laén, bukeu jeuet Ahmad ka. Bila mana nyang ka peuubat sihir ngon sihir dah hana cara laén ka abéh, namun bak kitab nyang laén teuntang masalah tasawuf, la ada insan disampaikan, asai dah peuubat sihir pasti na ilakée. Ka tapeubuet kahen. Kahen nyan bagian daripada syirik, walaupun kaum sahabat namun bukan syirik itu. Hana, nanti syirik kahen ka na ho laén lom. Syirik kahen na geuploh lom. Pat watée tajak bak kahen syirik. Ha? Na syirik nyang na kahen nyang hana syirik. Kon kahen hana syirik, geutanyoe jak hana syirik. Ya uji jih. Ataupun tajak mubat memang bak jih, tetapi hana taiktikeuet jih pupuléh, nyan maksud jih. Nyoe mandum na, ka abéh lôn nakal nyoe mandum. Memang gohlom trok bak abéh buet kan. Jadi huköm lé. Nyang teuga peugah huköm hareuem lé gohlom huköm syirik nyoe. Bak babi lé. Nyoe hareuem nyoe, hareuem, hareuem. Beutak beuhana syirik hareuem. Pendrek. Ya, meunyoe taiktikeuet, meunyoe taiktikeuet kon peubuet jih. Ha, meunyoe taiktikeuet kon jih peupuléh, kon hana syirik, ya hana syirik. Tapi meunyoe ka taiktikeuet, ha, kon hana hareuem, kon hana hareuem. Meunyoe taiktikeuet jih peupuléh, teuka syirik. Teuma nyang teungoh peugah inoe hareuem. Sabab nyan geularang tadi. Teuma peue untuk ploh sihé, peue hana peue, nyan nyang lé. Nyoe lé cit ulôn pendapat, kon Ahmad mantong, lam teumpat treuk na Tabari pih lagèe nyan. Nah. Nyoe ilèe nyang tamat dalam mazhab geutanyoe nyang ka geutarjih lé Ibnu Hajar. Jadi, tajak keu peunjelasan teulapeh, mubat ngon sihé hareuem walaupun untuk plah sihé. Walaupun ka meudarat. Mita cara-cara laén lah. Sabab mubat hana wajéb. Mubat hana, ka lheueh tapeugah huköm garéh mubat sunat. Hana mungken peubuet atra hareuem untuk peubuet, mubat kon sunat. Hana mungken geupeurolehkan atra hareuem deungon teucapai sunat. Nah, maka sinoe keuh garéh beusar jih nyang keujeuet hareuem mubat ngon sihé, walaupun untuk plah sihé. Walaupun nyoe han ék lé neuteuk-neuteuk bak peundapat Ahmad bin Hambal neujak ju bak ureueng sihé beutôi sunat, tapi bèk eu lé gob. Ha, sabab mubat pih sunat, na bak teumpat laén lom geupeugah, nyang leubeh utama keu tawakal bunoe peugah. Na sidroe ureueng inong jijak bak Rasulullah tanyong. Ilakèe bak Rasulullah, "Ya Allah, lôn sakét. Nyoe hana lôn thèe, seurak, seurak sakét ulèe, peue? Seurak, ha? Nyoe hana lôn thèe, meujan-jan ulèe-ulèe lôn teuhah. Watèe lôn pih sakét, lôn teuhah-teuhah urat hana lôn saja, bagaimana?" Neumeudoa keudeh keu lôn beupuléh. Geukheun lé Rasulullah, "Tapi meunyoe tasaba, nyoe meurumpok syeuruga. Meunyoe lôn doa jeuet, lôn meudoa inoe puléh laju eunteuk. Ha, teutapi gata hana saba," geukheun. Kiban, soe tapiléh? "Lôn piléh syeuruga, Rasulullah, bèk neumeudoa. Bèk neumeudoa ulèe-ulèe, ka keu lôn saba. Ha, tapi lôn Rasulullah teuhah ulèe, tapi beuki watèe sakét ulèe. Lôn meudoa mantong ubak teuhah-teuhah ulèe lé gata. Meudoa ubak teuhah ulèe lé." Ha? Nyan menandakan, ya, meureuh that pahala saba di ateueh peunyakét, tapi bèk pép-pép. Nyang bena ureueng di rumoh tadeuet, nyan saba kheun. Ya, ju dokto keudeh. Gampang kan? Jadi, mana kesimpulan lé, mubat ngon sihé, ha? Hareuem walaupun untuk peuglah sihé. Ya, jadi gohlom troh bak cirék nyoe. Nyang cirék ka laén jih. Hék that takheun cirék keu ureueng gob. Brat that. Nyang paleng brat bagi geutanyoe Ahlussunnah adalah keu cirék. Jeuet mubat deungon sihé keutika hana atra laén, kata. Nyoe. Keunan keunan ya. Nyoe nyang keu lam peunanggong bunoe keu nyan. Kali lam peunanggong bunoe kan? Ka biet hana atra laén. Jeuet cit mubat ngon sihé. Tapi di ureueng peugah adak na atra laén, han jeuet mubat ngon sihé. Nyan peugah. Di ureueng nyang peugah lagèe ilmu nyoe hana jeuet ju peugah. Hana jeuet, adak hana atra laén, pih han jeuet cit mubat ngon sihé. Di ureueng nyan lantaran mubat nyan huköm jih sunat. Jak bak sihé huköm jih hareuem. Kan berarti bunoe ya, adak di ulama laén pun, keutika palaén hana, nyan arah jih lagèe Syekh Ahmad bin Hanbal jih meunan sana. Hana, hana geupeugah inoe makanya. Kan tapahami. Teuka hana pat tapahami. Sika meunoe geupeugah kan. Fala ba'sa bihi wa huwa yahillu fi'lihi li hadzal gharadhi wa fihi nadhrun. Sabab kheun Ibnu Hajar, untuk jalan tamubat na, jalan tamubat na. Sabab tajak bak sihé kan ka puléh ju kan. Kan gohlom tayakin puléh, kan gohlom tazan puléh. Sama dengan kan tariqut tadawi kan. Ha, jalan untuk tamubat. Jadi jalan mubat nyang laén na. Teuma hana puléh, nyan masalah puléh kan sibak mubat, puléh nyang puléh lé Allah. Ha. Kecuali na ahli khibrah. Man ahli, hana ahli khibrah bak sihé. Sabab ahli khibrah bak sihé tukang sihé. Tukang sihé hana adé. Maka inoe hana berlaku huköm ahli khibrah. Kan lagèe bak mubat nyang laén. Nyoe mubat nyang laén na huköm ahli khibrah. Sabab berarti han puléh nyan badan geutanyoe. Teuma dan geutanyoe beda-beda ureueng ju. Nyoe ureueng han geupatéh keu sihé, ada dumpuhan, han geutan puléh patéh. Meunyoe geutanyoe yakin that keu nyan, gohlom tajak pajoh boh panjoe pika, tajak aju bak tukang keu nyan, yakin keu. Padahai le that ubat laén-laén cara. Jadi nyang peureulèe geupeugah lé Ibnu Hajar, mita cara lah deungon cara-cara nyang laén. Le that cara nyang ka geupeugah lé ulama-ulama untuk peupuléh sihé. Han jeuet jak bak tukang sihé. Teuma nyang lôn peugah bunoe, nyang lôn peugah tanyoe, tanyoe jai tateundai kadang-kadang. Nyang keujeuet, neujak, tapi bèk deudeuh. Neudong di ateueh peundapat ureueng peugah, peugah jih gila ulama tu kena. Tapi bèk pi lagèe lôn peugah saat nyoe, lantaran yakin that droe tukang sihé, keudeh-keudeh meunoe, nyan puléh bak ureueng laén ju. Jok keusimpulan sidroe ju, kan meunan. Kan jak lé babeh mandum. Jadi yang kesimpulan jih adalah mubat dengan seluruh cara-cara nyang kon sihé nyoe dibolehkan untuk peugadôh sihé. Tapi dengan cara sihé nyang jeuet. Lagèe mubat dengan seluruh najih, silakan bila han puléh ngon peue laén nyang bèk dengan arak. Jadi arak saban lagèe sihé nyoe. That troh ahli khibrah peugah arak puléh nyan, hana geuteurimong bak ahli khibrah. Meunyoe bak sihé meunan cit. Sihir bak lughat adalah mempergunakan sesuatu ala wajhihi, di ateueh muka. Solek. Solek nyang ka dipeutihé, ya. Daripada wajahnya lagèe cara droe, ya. Menggeser sesuatu di ateueh cara droe. Miseue jih muka geutanyoe brôk. Tasolek treuk. Cantik keudeh. Nyan ka peutihé kheun. Make up. Make up. Yuqalu ma saraka an kadza. Soe nyang peupaleng gata daripada demikian, ai ma sarafaka anhu. Nyan keu makna jih, soe nyang peupaleng gata daripadanya. Barokon gata galak teumeunoe. Nyan pakon ka mubah inoe. Soe peubah. Barokon gata brôk rupa teuh. Soe peupaleng gata daripada brôk keu gèt. Nyan ka kheun sihé. Jadi, tarobah atra cara, lagèe cara droe, sesuatu lagèe cara droe, kheun sihé. Perubahan. Merubahkan sesuatu daripada cara droe, nyoe kheun sihé. Bak istilah muzawalatin nufus ka bisa. Jimamai muzawalah nyan praktek, ipraktek lé jiwa-jiwa nyang brôk bagi beberapa perbuatan dan bagi beberapa perkataan yang terjadi di ateueh jih oleh umurul khariqul adat. Jimamai makna jih. Jimamai dengan perkataan, jimamai dengan perbuatan. Meunyoe perbuatan bagian top jarôm. Dipeugèt beuntuk ureueng, itop jarôm. Supaya iteubiet amrul khariqul adat, rasa ureueng jih lagèe jarôm teutop. Muzawalah, meunyoe lam kamus deukeue praktek, ya. Praktek perbuatan yang brôk. Ha, lé nufusil khabisah, praktek jiwa nyang brôk, nyang gèt. Nyang brôk-brôk, bagi perbuatan dan perkataan. Mana buet tamamai dengan amai nyang brôk, buet brôk dan perkataan brôk, supaya terjadi umurun khariqatul lil adat. Sakét gob, sakét gob. Ma ureueng urot bak ngom. Ureueng urot bak ngom ka bisa, hana ka bisa untuk puléh gob. Hai, nyoe ureueng brôk bak ngom. Meunyoe doa geupakè doa sihé lagèe bunoe, teumasok sihé cit kan. Man meunyoe ureueng kadang aulia lagèe geutak leuboh maté kafé. Keunan jameun nyan, nyang ka doa nyan ka amrul khariqul adat. Jadi hana muamalah, hana muzawalah nyan. Kon geumuzawalah, kon geumamai, kon geumamai. Tetapi watèe geubaca ayat lé gobnyan, kon geumamai. Hai geukheun haba-haba nyang beutôi, peucaya Al-Quran kadang. Maté baca Al-Quran, neubi ya Allah Tuhanku, maté kafé jih keudeh, maté jih mandum. Nyan kan sihé nyan. Inoe khabisah, nufus khabisah. Muzawalatin nufusil khabisati. Nufus nyang khabisah, nyang brôk. Jiwa nyang brôk. Jadi tamamai dengan amalan nyang brôk, baik perbuatan ataupun ke perkataan yang menjadi amrul khariqul adat. Cuman khilaf ulama tentang peue jih nyan khayalan ataupun hakikat. Meunyoe Mu'tazilah peugah khayalan, icok dali ngon Al-Quran bak geupeugah bak Nabi Isa ideh. Ya, berarti deuh mantong uleue. Ha. Dan lé Ahlussunnah geupeugah nyan adalah na hakikat droe. Karena le that hadis dan le that ayat yang menyatakan yang bahwa sihé nyan na hakikat. Peue makna na hakikat? Memang kon bak tanyoe. Meunyoe hana hakikat, meukhayal bak tanyoe, uleue padahai ka uleue beu buet. Nyang jih nyan. Antara mungkin taloe kai meulawang-lawang lah, ka nampak deuh uleue. Lagèe tukang sulap, sihé nyan kon tukang sulap, hakikat droe ka lagèe nyan. Tapi meunyoe geutanyoe peugah adalah na hakikat, dia tunyok lé ahi dah. Na sakét ju, sakét biet-biet ju, kon sakét ban nampak. Ha. Jadi tukang sihé, watèe peubuet buet brôk bunoe dan perkataan nyang brôk bunoe, beurubah hal ureueng nyang keunong sihé dari puléh, dari sehat sakét, bahkan na nyang maté. Teuma na nyang ikirém, ikirém itamong dukhan, itamong lam tuboh, ataupun cit hana ikirém sapeue, hana troh sapeue keunan bak tuboh teuh. Dan sihir nyoe dapat memisahkan di antara lakoe ngon peurumoh. Dan murtad ureueng nyang iktikeuet ibah sihé nyan. Tameuubat deungon ubat sihé. Nyan, meunyoe tapakai ileumèe sihé, tameurunoe ileumèe sihé, taiktikeuet boleh, nyan ka murtad. Nyan oh na barô keu cirik. Nyan ka cirik.